Kazan tate buksong iPhone 13 jodin lama klaijak man kangke naro number kise sasadi iPhone 13 blue color iko obong kangka bokhok inke mo wallpaper kangka ma hikir jak naro kaham ke naini di mo kemajaka tako koroksa student bin bumungke Rahul Deborma Lolit Bazaro bo paipro bin pocket ni kemai tangjaka iPhone 13 blue color bo paimani loan nawoi inke abo tau EMI bo tongko abo jodi no mani rekangke bono bo kisa rangrena ni gosio bo khushi ngi rangrenai bo tini thana ni kok a phone kamamani bo ajaga FIR nan bagai inga bini paimani kagos potro tongkho bokhok bo tongkho ai je iPhone 13 mani tongkangke bo use bo khlaiman glak je sapani sim dadi aro manjagin tangnai a bunyo phan phaldi ni je phan use khaidi a iPhone no norok man phan use khlaiman glak an bagai phirogi rewoinai kisa misa khushi khlainai rang namani no chawano ani je somogo nawo tokro boi kitare rok angke simse abono ungko manjang romi manjang nai bon bagai jara manai tongnai rok malik no kisa phirogi jadi binaro college ni document rok tongo ID rok tongo potir pod rok aro dajak tongbai bin bwskango porikha bo hani tongo engko bo no koimong Rahul tini sarik ni 6ta jora nasingnai khnawo gangke bini paimani a kagos rok tlangai nai phone bokhok tlangai nai bina phone kamamani police o bo case marsinai an bagai nasing tongano dadi kisa man kangke contact haidi tin bags lanchinai jotono hambai।